Rochb'een sa' li loq'laj hoonal anaqwan. Arin ak xe'ok chik chaq eb' li saaj, a'aneb' li te'wajb'aq anaqwan, yab'anan toj te'jilanq jun k'amokaq, xb'aan naq toj wan li xhoonal rik'ineb' li qakomon li ak yookeb' chi k'anjelak, jo'kan naq tawmaq leena'aj laa'ex li kok' saaj ch'ajom li ak yamyo leena'aj, b'arwi' ak xenaw naq b'ar texkanaaq, tawmaq leena'aj. Ab'anan laa'ex li cheekal ixq, li ministro, tzolol tij, numenqex sa' li procesión xb'aan naq anaqwan ok tz'aqal re xk'amb'al chaq li Santil Hu. Ninye naq kawresimaq eerib' xb'aan naq anaqwan a'an li procesión re roksinkil raatin li Qaawa' Dios. Ab'anan laa'ex laj b'ichanel maji' texeek'anq sa' eena'aj, ek ajwi' li hoonal a'in re naq te'xtaw xna'ajeb' eb' li kok'al li okeb' re chi wajb'ak. Jo'kan naq anaqwan b'i' hoonal wi' chik rik'ineb' laj b'ichanel. Wan jun b'ich b'arwi' naqajultika naq wan li qamaatan chi junqal junqalo laa'o li wanko arin sa' ruuchich'och', jo' aj wajb'anel, b'ichanel, jo' laa'ex li wankex aran, jo' eb' li katekista, li ministros, chixjunil. Jo'kan choxik b'ichankil li b'ich wan sa' li perel 196 naxye qamaatan sa' ruuchich'och' jalan jalan.